күшті көз көрмеген. Әлі жәйірімді бір. Қорғызындай ғой. Ә, ектегі кәрі қошқар секілді. Бір орынды шырайын алған. Сақалың сапсиғанша қызғануды қоймадың ба? Апамыздың аяғы ауыр. Құттықтай. Адам ойына келмейтін нәрсе. Түк! Әй, қансада қазып тұлатын сен ғой, мен емес! Әке, ауырып жүрген жоқсыз ба? Зейнеткерлерге декретті қай жерде береді? Не? Отбасылық фильм. Астапыралла. Бақыт шарттық. Құттықтаймыз сіздерді. Түре. Шырмалы. Кеудеме басып сипап. Ескегім келеді. Сұран соң. Болды. Жатыр кетіп қалды. Лақ керек сипаймын дейді. Халықтық комедия. Отвечаю, браза. Кемпір. Ел арнада.